Welcome to NR Pathshala. Today we'll be discussing poem Namma Oora Kere. Namma Uru means our village or our place. Kere is the lake. This poem is written by Chidananda Sali. Patha Pravesha, that is the introduction to the lesson. ಆಧುನಿಕ ತಂತ್ರಜ್ಞಾನದ ಭರಾಟೆಯಲ್ಲಿ ಸಿಲುಕಿ ನಮ್ಮ ನೆಲ ಜಲ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ನಲುಗುತ್ತಿದೆ. ಸೊ ಆಧುನಿಕ ತಂತ್ರಜ್ಞಾನ, ದಟ್ ಇಸ್ ಅ ಮಾಡರ್ನ್ ಟೆಕ್ನಾಲಜಿ. ಬಿಕಾಸ್ ಆಫ್ ದ ಮಾಡರ್ನ್ ಟೆಕ್ನಾಲಜಿ ನಮ್ಮ ನೆಲ, ಅವರ್ ಲ್ಯಾಂಡ್, ಜಲ, ವಾಟರ್, ಸಂಸ್ಕೃತಿ, ಕಲ್ಚರ್ ನಲುಗುತ್ತಿದೆ. ನಾವು ದೀಸ್ ಆರ್ ಆಲ್ ಶೇಕನ್ ಆಫ್. ಶುದ್ಧ ನೆಲ, ಶುದ್ಧ ಜಲ, ಶುದ್ಧ ಗಾಳಿ ಸಿಗುವುದು ದುರ್ಬಲವಾಗಿದೆ. Durbala means it is now very scarce to get a Shuddha Nala, a clean land, Shuddha Jala, clean water, Shuddha Gali, clean air. Now it's very difficult to get all these things. ಹಚ್ಚ ಹಸಿರು ಪ್ರದೇಶದಲ್ಲಿ ಕಾರ್ಖಾನೆಗಳು ತಲೆ ಎತ್ತುತ್ತಿವೆ. ಸೊ ಹಚ್ಚ ಹಸಿರು means a green place. So in a green area, now a lot of factories are coming. ಕಾರ್ಖಾನೆಗಳು ತಲೆ ಎತ್ತುತ್ತಿವೆ, ಕೆರೆಗಳು ಬತ್ತುತ್ತಿವೆ. ಆಲ್ ದ ಲೇಕ್ಸ್ ಆರ್ ಡ್ರೈಯಿಂಗ್ ಅಪ್. ನಿವೇಶನಗಳು ಮೈದೆಳೆಯುತ್ತಿವೆ. ನಿವೇಶನ ಮೀನ್ಸ್ ಆಲ್ ಬಿಲ್ಡಿಂಗ್ಸ್ ಆರ್ ಕಮಿಂಗ್ ಅಪ್ ನೌ ಡೇಸ್. ಸೊ ಇದರ ಪರಿಹಾರಕ್ಕಾಗಿ ನಾವೇನು ಮಾಡಬಹುದು? ಸೊ ಆ್ಯಸ್ ಅ ಸೊಲ್ಯೂಷನ್, ವಾಟ್ ಕ್ಯಾನ್ ವಿ ಡೂ ಫಾರ್ ಆಲ್ ದೀಸ್ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ಸ್? ವಿಚಾರ ಮಾಡಿ. ವಿ ಶುಡ್ ಥಿಂಕ್ ಅಬೌಟ್ ಇಟ್. ನಿಮ್ಮೂರ ಕೆರೆಯನ್ನು ಹೋಗಿ ನೋಡಿ. ಇಫ್ ದೇರ್ ಇಸ್ ಅ ಲೇಕ್ ಇನ್ ಯೋರ್ ಪ್ಲೇಸ್, ಗೋ ಆ್ಯಂಡ್ ವಿಸಿಟ್ ದಟ್ ಲೇಕ್ ದೇರ್. ಹಿಂದೆ ಹೇಗಿತ್ತು, ಈಗ ಹೇಗಿದೆ, ಪಾಸ್ಟ್ ಹೌ ಇಟ್ ವಾಸ್, ನೌ ಹೌ ಇಟ್ ಈಸ್ ಎಂಬುದನ್ನು ಹಿರಿಯರಿಂದ ತಿಳಿದುಕೊಳ್ಳಿ. ಸೊ ಯು ಡಿಸ್ಕಸ್ ದಿಸ್ ವಿತ್ ದ ಎಲ್ಡರ್ಸ್ ಇನ್ ದ್ಯಾಟ್ ಏರಿಯಾ. ಸೊ ದೇ ವಿಲ್ ಟೆಲ್ ಯು ಹೌ ದ ಲೇಕ್ ವಾಸ್ ಬಿಫೋರ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಹೌ ದ ಲೇಕ್ ಈಸ್ ನೌ. ಅದರ ಉಪಯೋಗದ ಬಗ್ಗೆ ತರಗತಿಯಲ್ಲಿ ಚರ್ಚಿಸಿ. ಸೊ ದ ಯೂಸ್ ಆಫ್ ದ ಲೇಕ್, ವಾಟ್ ಆರ್ ದ ಯೂಸ್ಫುಲ್ ಥಿಂಗ್ಸ್ ಅಬೌಟ್ ದ ಲೇಕ್, ಡಿಸ್ಕಸ್ ಇನ್ ದ ಕ್ಲಾಸ್ ರೂಮ್ಸ್. ಈ ಬಗ್ಗೆ ಚಿಂತನೆಗೆ ಹುಟ್ಟುವುದೇ ಈ ಕವಿತೆಯ ಮೂಲ ಉದ್ದೇಶವಾಗಿದೆ. ಸೊ ದ ಮೇನ್ ಪರ್ಪಸ್ ಆಫ್ ದಿಸ್ ಪೋಯಮ್ ಈಸ್ ಟು ಬ್ರಿಂಗ್ ದ ಅವೇರ್ನೆಸ್ ಆಫ್ ದಿ ಇಂಪಾರ್ಟೆನ್ಸ್ ಆಫ್ ದಿ ಲೇಕ್. ಸೊ ಇನ್ ದಿಸ್ ಪೋಯಮ್ it is talking about the lake. There are 3 points in this poem. First, he describes the lake. How beautiful is the lake? What are the life forms that are present around the lake? The trees, the cool breeze, the fresh air. Then he talks about how the lakes are polluted. The second point will be how the lakes are polluted, about the dirty water, polluted water being released into the lake, and the factories that are coming around. Plastics, how they are polluting the lake and the environment around it. And last, the poet is talking about how people can save the lake. What are the measures the people should take to save the lake? So please pay attention to these 3 points. You will understand the poem better. ಸುತ್ತ ಹತ್ತೂರಲ್ಲಿ ಮುತ್ತಂತೆ ನಮ್ಮ ಕೆರೆ, ಅದರ ಉಳಿವಿನ ಕತೆ ಕೇಳಿರೆಲ್ಲ. ಸೊ ಸುತ್ತ ಹತ್ತೂರಲ್ಲಿ, ಸುತ್ತ means in the surrounding, ಹತ್ತೂರು means around 10 places, 10 villages. For 10 villages you are having one kere, that is a lake. Muttante namma kere. So muttante means the poet is comparing the lake and saying it is like a pearl, like as precious as a pearl. So for the surrounding 10 villages you have one lake here. ಅದರ ಉಳಿವಿನ ಕಥೆಯ ಕೇಳಿರಲ್ಲ. How they saved the lake. So hear the story about it. First para. ಕೆರೆಯ ದಾರಿಯಲ್ಲೆಲ್ಲ ತಂಪು ತಂಬೆಳರು, ಏರಿಯ ಸುತ್ತೆಲ್ಲ ಕಾವಲಿನ ಮರಸಾಲು, ಒಂದೊಂದು ಮರದಲ್ಲಿ 10 ಟೊಂಗೆಗಳು, 10 ಟೊಂಗೆಯಲ್ಲಿ 100 ಹಕ್ಕಿಗಳು. ಸೊ ಕೆರೆಯ ದಾರಿಯಲ್ಲೆಲ್ಲ, ಸೊ ಇನ್ ಕೆರೆಯ ದಾರಿ ಮೀನ್ಸ್ ದ ವೇ ದಟ್ ಲೀಡ್ಸ್ ಟು ದಿ ಲೇಕ್. ತಂಪು ತಂಬೆಳರು, ತಂಬೆಳರು means cool breeze. So around the lake there is a cool breeze there. ಏರಿಯ ಸುತ್ತೆಲ್ಲ ಕಾವಲಿನ ಮರಸಾಲು. Around the lake there are the trees. So ಕಾವಲಿನ ಮರಸಾಲು. So these trees are like protecting the lake there.
ಒಂದೊಂದು ಮರದಲ್ಲಿ 10 ಟೊಂಗೆಗಳು. ಸೊ ಇನ್ ಒನ್ ಟ್ರೀ, ಒಂದೊಂದು ಮರದಲ್ಲಿ, ಇನ್ ಈಚ್ ಟ್ರೀ 10 ಟೊಂಗೆಗಳು. ದೇರ್ ಆರ್ 10 and more branches. ಟೊಂಗೆಗಳು ಮೀನ್ಸ್ ಬ್ರಾಂಚಸ್. 10 ಟೊಂಗೆಯಲ್ಲಿ 100 ಹಕ್ಕಿಗಳು. ಸೊ ಇನ್ ದೋಸ್ ಬ್ರಾಂಚಸ್ ದೇರ್ ಆರ್ 100 hundreds of birds, ಹಕ್ಕಿಗಳು. In the first para, the poet is describing about the lake. So the lake, where the lake is there you're having cool breeze. And around the lake, there are many trees which are guarding the lake. Kavalina marasalu. And on those trees, there are more than 10 branches. Each tree has more than 10 branches. And on those trees, you're having hundreds of birds. ಬೆಳ್ಳಿಯ ತಟ್ಟೆಯ ಹಾಗೆ ಹೊಳೆಯುವ ನೀರು, ಮಿಂಚು ಬಳ್ಳಿಯ ಹಾಗೆ ಥಳಥಳಿಪ ಮೀನು, ಕಪ್ಪೆಗಳ ವಟವಟರು, ಸುತ್ತ ಮೇಯುವ ಟಗರು, ದನಗಾಹಿಯ ಹಾಡಿಗೆ ತಲೆದೂಗುವ ಪೈರು. So here the poet is describing about the lake and the life forms that are in the lake. ಬೆಳ್ಳಿಯ ತಟ್ಟೆಯ ಹಾಗೆ ಹೊಳೆಯುವ ನೀರು. So here the poet is saying like ಬೆಳ್ಳಿಯ ತಟ್ಟೆ, like a silver plate, the water of that lake is shining. ಹೊಳೆಯುವ ನೀರು means it is shining. ಮಿಂಚು ಬಳ್ಳಿಯ ಹಾಗೆ ಥಳಥಳಿಪ ಮೀನು, the fishes that are there in the lake, they are also shining like ಮಿಂಚು ಬಳ್ಳಿ. ಮಿಂಚು means like a lightning. ಮಿಂಚು ಬಳ್ಳಿಯ ಹಾಗೆ ಥಳಥಳಿಪ ಮೀನು. So the fishes in the lake are shining like a ಮಿಂಚು ಬಳ್ಳಿ. ಮಿಂಚು is like a lightning, so they are shining in the water. ಕಪ್ಪೆಗಳ ವಟವಟರು. ಕಪ್ಪೆಗಳು means frogs. So frogs which are there, they keep making croaking sounds. So ಕಪ್ಪೆಗಳ ವಟವಟರು. ಸುತ್ತ ಮೇಯುವ ಟಗರು. ಸೊ ಸುತ್ತ ಮೇಯುವುದು means grazing. So ಟಗರು is the male sheep and that is grazing around the lake. ದನಗಾಹಿಯ ಹಾಡಿಗೆ ತಲೆದೂಗುವ ಪೈರು. So ದನಗಾಹಿಯ, dana means cows. So along with the ಟಗರು, cows are also grazing around the lake. So gahiya means the person who is grazing the cows is called danagahiya hadige. So the person who is grazing the cows for his song, hadige is song, taleduguva pairu. So all the crops that are around, for his song, they will sway their head. So here the poet is describing about the life form that is around the lake. Third paragraph. ಕಾರ್ಖಾನೆಗಳು ಬಂದು ಜನಸಂಖ್ಯೆ ಬೆಳೆದು, ಗಟಾರದ ಕೊಳೆಯೆಲ್ಲ ಕೆರೆಯೊಳಗೆ ಬೆರೆತು, ಭೂತಾಯ ಎದೆ ತುಂಬ ಕೊಳಬಾವಿಯ ಕೊರೆದು, ನೀರ ಸೆಳೆಯೂ ಬತ್ತಿ ಹುಯ್ದು, ಕೆರೆ ಒಡಲು ಬಿರಿತು. So here the poet is talking about all the factories and the polluted water that is reaching the lake and how it is destroying the lake here. So ಕಾರ್ಖಾನೆಗಳು ಬಂದು, ಕಾರ್ಖಾನೆ means the factories. So factories have come to that place. ಜನಸಂಖ್ಯೆ ಬೆಳೆದು, so all the population also has increased in that area because ಕಾರ್ಖಾನೆ has come now, so there will be many employees, so the population in that place has increased. ಗಟಾರದ ಕೊಳೆಯೆಲ್ಲ, ಗಟಾರ means gutters. So gutter water, dirty gutter water, ಕೊಳೆಯೆಲ್ಲ means dirty. ಕೆರೆಯೊಳಗೆ ಬೆರೆತು, now that dirty water is mixing in the ಕೆರೆ, that is in the lake. ಭೂತಾಯ ಎದೆ ತುಂಬ ಕೊಳೆಬಾವಿಯ ಕೊರೆದು. So ಭೂತಾಯ ಎದೆ ತುಂಬ means on the earth. ಭೂತಾಯಿ, that is the earth. So on the earth many borewells are dug. ಕೊಳಬಾವಿಯ means borewells, ಕೊರೆದು. ನೀರ ಸೆಳೆಯು ಬತ್ತಿಹುದು, ಕೆರೆ ಒಡಲು ಬಿರಿದು. So ನೀರ ಸೆಳೆಯು means the water is getting dried up on the earth because of all the borewells that are dug over here. So when they dig borewells, the underground water is dried up
and because of that the water does not stay on the surface, that also seeps down and the mud becomes dry. So ನೀರ ಸೆಳೆಯು ಬತ್ತಿಹುದು, and because the water is dried up, ಕೆರೆಯ ಒಡಲ ಬಿರಿದು. So these are all the problems because of the modern lifestyle, because of the dirty water that is reaching the lake, because of the factories, population, and a lot of bore wells are being dug. Next paragraph. ಊರ ಜನರ ಸಭೆಯ ಸೇರಿ ಒಮ್ಮತಕ್ಕೆ ಬರಲು, ಹೊಗೆ ಬೆಂಕಿ ಕಾರ್ಖಾನೆಯ ಊರಾಚೆ ಇಡಲು, ಮನೆಗೆರಡು ಮರ ಕೆರೆ ಸುತ್ತ ಬನ ನೆಡಲು, ಪ್ಲಾಸ್ಟಿಕ್ಕಿನ ಬಳಕೆಗೆ ವಿದಾಯವ ಹೇಳಲು. So in this paragraph the poet is talking about the people of the village, what measures they are taking to protect their lake. So ಊರ ಜನರು means the people of that area. ಸಭೆಯ ಸೇರಿ means all the village people join together and have a meeting, and in that meeting they come to a unanimous decision, means unopposed decision. ಒಮ್ಮತಕ್ಕೆ ಬರಲು, ಹೊಗೆ ಬೆಂಕಿ ಕಾರ್ಖಾನೆಯ ಊರಾಚೆ ಇಡಲು. So they decide that the factory, ಕಾರ್ಖಾನೆ, which is giving a lot of ಹೊಗೆ, that is smoke and fire, ಊರಾಚೆ ಇಡಲು, keep the factories outside the village. ಮನೆಗೆರಡು ಮರ, for every house 2 trees. ಮನೆಗೆ ಎರಡು, so when you join the word it becomes ಮನೆಗೆರಡು. ಮನೆಗೆರಡು ಮರ, so for each house 2 trees. ಕೆರೆಯ ಸುತ್ತ ಬನ ನೆಡಲು, so ಕೆರೆಯ ಸುತ್ತ around the lake, ಬನ ನೆಡಲು. ಬನ is like a man-made forest, ವನ or ಬನ, ನೆಡಲು. So they decided to make the small mini forest around the lake. ಪ್ಲಾಸ್ಟಿಕ್ಕಿನ ಬಳಕೆಗೆ ವಿದಾಯ ಹೇಳಲು. ಸೊ ಯೂಸ್ ಆಫ್ ಪ್ಲಾಸ್ಟಿಕ್, ಬಳಕೆ is use, ವಿದಾಯವ ಹೇಳಲು means they banned plastic in that area. So these are the measures the villagers took to protect their lake. Last paragraph. ನಮ್ಮೂರ ನೆಲವೀಗ ಜಲನಿಧಿಯ ಆಗರವು, ಮರಗಳಲ್ಲಿ ಮತ್ತೀಗ ಹಸಿರು ಹಕ್ಕಿಯ ಹಾಡು, ಉಪ್ಪು ತಿಂದವ ನೀರು ಕುಡಿಯಲೇಬೇಕಲ್ಲ, ತಪ್ಪು ಮಾಡಿದ ನಾವೇ ಸರಿಪಡಿಸಬೇಕಲ್ಲ. So now they are talking about, after taking all the measures, how the lake revived back to its original form. ನಮ್ಮೂರ ನೆಲವೀಗ ಜಲನಿಧಿಯ ಆಗರವು. So ನಮ್ಮೂರ ನೆಲ, so now there is a lot of groundwater in that place, in that village. So jala nidhi, nidhi means treasure. So there is a lot of water in that place now. ಮರಗಳಲ್ಲಿ ಮತ್ತೀಗ ಹಸಿರು ಹಕ್ಕಿಯ ಹಾಡು. So now again the trees have become green and there is a lot of birds. So their hadu is a song. So you can hear a lot of birds singing there. ಉಪ್ಪು ತಿಂದವ ನೀರು ಕುಡಿಯಲೇಬೇಕಲ್ಲ. Now this is a proverb. ಉಪ್ಪು ತಿಂದವ ನೀರು ಕುಡಿಯಲೇಬೇಕಲ್ಲ. So whoever has salt should drink water. So means to say for every action there is a consequence. So ಉಪ್ಪು ತಿಂದವ ನೀರು ಕುಡಿಯಲೇಬೇಕಲ್ಲ. This is a proverb. ತಪ್ಪು ಮಾಡಿದ ನಾವೇ ಸರಿಪಡಿಸಬೇಕಲ್ಲ means ತಪ್ಪು ಮಾಡಿದ ನಾವೇ, whatever, if we make a mistake we only should correct it. So ತಪ್ಪು ಮಾಡಿದ ನಾವೇ ಸರಿಪಡಿಸಬೇಕಲ್ಲ, we only should correct it. Thank you.